¿Qué tal, amigos? Ahora aquí tenemos un 2014 Ford Focus con el motor 2.0. Vamos a reemplazar lo que es el sello de la polea del cigüeñal de enfrente. Vamos a usar lo que es la herramienta, que es una barra para sujetar los árboles de levas y el tornillo para sujetar el cigüeñal. Lo que vamos a hacer primero, vamos a remover lo que es la tapa de válvulas y vamos a poner el cilindro 1 en la parte de arriba. Y vamos a remover lo que es el tornillo donde va la herramienta para el cigüeñal. Lo vamos a encontrar en el lado derecho del motor. Con un dado 10 milímetros lo puedes remover. Y vamos a colocar lo que es el pin de la herramienta. Y aquí con un dado 21 milímetros vamos a girarlo lo que es a la derecha. Y ahí gira a la izquierda, pero no a la derecha. Ahí topa. Ya cuando está esto, vamos a colocar lo que es la herramienta, la de las barras. Sí, ahí se puede apreciar la ranura atrás del árbol de levas, donde la va a colocar ahí. Entonces ya cuando tiene esto instalado puede remover lo que es la polea, porque esta polea no tiene cuña, no tiene pin, no tiene guía. Ya se quita y cambia el sello. En el momento de cambiar el sello y poner la polea, si mira este orificio, debe estar apuntando a la parte de abajo y tiene un hoyito, la tapa de tiempo para alinearlo. Yo uso un tornillo 10 milímetros. Y ya puede, cuando pone la polea, ya lo puede apretar para que no quede fuera de tiempo, porque se tiene lo que es lo que es el reductor para el sensor de cigüeñal. Entonces también debe ir alineado esto. Bueno, esto es todo, amigos. Gracias por